Arapa sèng la marè anèka, sè dâ' ta' toman ngajhâk engko' lan-jhâlan makè tekka ma'-semma'. Ayo lan-jhâlan, Ka'. Dina makè motor bâ' jhubâ'. Ajiyâ. Pas sepèda èkoca' jhubâ'. Arè makè la padhita. Sepèda sajuta kennangan jadi. Parcoma, Dhi', makè la mellèya sepèda ghântheng mon akhèrra jhâ-ngajhi maksa. Lu apa ora? Dina ango'an la sepèda sajuta kennangan katèmbhâng sepèda sajuta cècèlan. Iyâ, iyâ, Ka'. Sepèdana kita rè lo' jhubâ', yâ lo' ghântheng. Tapè engko' bhuseng è roma. Ayo lan-jhâlan, Ka'. Semenjak anèka, para' sataon kita lo' lan-jhâlan. Sè' lu, Dhi', ko' atanya. Engko' sè apolong bi' Sèdhâ, yâ, karna apa? Yâ, karna engko' bi' Sèdhâ rèya jhudhu, Ka'. Kan la tao pepatah mengatakan, mon jhudhu lo' kèra macem. Jodoh gak akan ke mana-mana, Jè. Iyâ kèya, yâ, Ka'. Jodoh itu gak akan ke mana-mana. Lo' man-kamman berarti. Duh, lo' tao, Ka'. Janji kiamat dâ' neng è roma. Halo. Engko' tara ka jiyâ satèya. Anu apa è dâdâna? Kowe ra patè telpon bhâi. Entara ka ustadz ko' bâdâ parlo. Mara engko' apora. La, jhâ' ghi' dâ'enna. Kowe la omong telpon, apa parlo? Dâgghi' ko' èbâghi yâ, tang telpon yâ, ka ustadz yâ. Dâremma? Enjâ', bânnè masalah jiyâ. Bâdâ parlo laèn ko'. Patennang hèdâ, adâ' pa-apa. Mara ra apa kejjhâ' laèn, la ra mellè lo' dhibu dâgghi'. Pokokna ko' tara ka jiyâ satèya mangkat, yâ. Duh. Halo, halo. Kodhu buru, yâ. Sadaqallahul adzim. Dewi ke mana kok gak masuk? Ini, Ustazah, tadi nelpon. Oh, besok suruh masuk ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyâ, maso'. Lastarè ghi' sè ngajhâr, Ustazah. Iyâ, ghi' buru marè, rè. Engko' kan ghi' bâdâ parlo anya-tanya ka sampèyan, Ustazah. Atanya'a apa? Kan sampèyan lebbi ngartè dâri ghulâ, Ustazah. Dhâddhi ghulâ atorè sareng sampèyan. Adhu, ngartè apa? Rèng-kèng ngajhâri na'-kana'. Mon kèng hèdâ anya-tanya'a, èjâwâb samampona engko'. Bu', bhender mon lakè abinè polè, ghânjhârânna sè binè' maso' sowarghâ? Yâ, mon hèdâ narèma, insyaallah, mon hèdâ ikhlas, jâmina sowarghâ. Ghi' èpajungi emmas. Lakar berrâ' bân jhârâng rèng binè' sè narèma takdir jiyâ. Tapè katèmbhâng lakèna hèdâ è lowar alako ma'siyat, yâ, la bhâghus hèdâ jiyâ. Alhamdulillah, ko' tennang satèya. Lah, mè' alhamdulillah, pola la kajhâjhiyân, yâ. Jujur, Ustazah. Tang lakè jâ aslina la andi' binè. Aslina engko' rèya èpadhâddhi kaduwâ ollè 3 bulân. Terros, binè pertamana sapa? Alhamdulillah, sampèyan, Ustad. Hah? Dhâddhi, tang lakè? Ya Allah. Aduh.